Yo siempre creí que el amor era algo que se construía despacio. Como las murallas de Toledo que resisten siglos de secretos enterrados en sus piedras. Hasta que esa noche, con el olor a tinta y café quemado impregnando nuestra habitación compartida, David me miró con esos ojos castaños que parecían rogar por más que palabras. Y yo cedí sin pensarlo dos veces. Ayúdame. Ángel. Por favor. Murmuró. Su mano rozando la mía sobre el libro de derecho. Y en ese instante, supe que no era solo con los exámenes con lo que me estaba pidiendo salvación. Pero lo peor no fue el beso que siguió. Robado en la penumbra, fue darme cuenta de que mi propia familia. Esos devotos que rezan en la catedral cada domingo. Me desterrarían si supieran que mi corazón late por un hombre que duerme a 2 metros de mí. Me llamo Ángel. Tengo 23 años y estudio arquitectura en la Universidad de Castilla-La Mancha. Aquí en Toledo. La ciudad de las 3 culturas donde todo el mundo se conoce y nadie olvida un rumor. Nací en un barrio obrero a las afueras. En un piso diminuto donde mi madre, viuda desde que yo tenía 10, criaba a mis 2 hermanas menores con el sueldo de camarera en un bar de tapas. Ella es el pilar. Con su fe católica inquebrantable y su sonrisa que esconde moretones emocionales de un matrimonio fallido. Hijo. El Señor te guía. Pero tú elige el camino recto. Me dice siempre. Y yo asiento. Tragándome el nudo en la garganta porque sabe Dios, o al menos mi madre cree que lo sabe, que mi camino se torció hace años. Cuando en el instituto besé a un chico en el baño y juré no repetirlo nunca. David irrumpió en mi vida hace 6 meses. Cuando el casero nos emparejó en este piso viejo del barrio del Judío. Con vistas al Tajo que brilla como un río de plata bajo la luna. Él es de Madrid. 2 años mayor que yo. Estudia Derecho en la misma uni y viene de una familia de abogados conservadores. De esos que cenan con el ministro de Justicia y votan por el PP sin pestañear. Alto. Con el pelo revuelto que huele a colonia barata y una risa que retumba como el eco en las callejuelas empedradas. David es el tipo de persona que entra en una habitación y la ilumina. Aunque su carga sea más pesada que un yugo. Vive con la sombra de un padre ausente que lo presiona por ser el heredero perfecto. Y una madre que finge no ver las grietas en su matrimonio. Compartir piso era práctico, yo cocinaba paella los domingos, herencia de mi abuelo valenciano, y él pagaba la luz sin chistar. Pero pronto. Las noches de estudio se convirtieron en confesiones susurradas. Y las confesiones en toques accidentales que no lo eran. Al principio. Todo era inocente. O eso me decía yo para dormir tranquilo. David llegaba exhausto de las clases. Tiraba la mochila en el sofá raído y se desplomaba en la mesa de la cocina. Rodeado de apuntes desordenados. Ángel. No lo soporto. Este examen de constitucional me va a matar. Gemía. Pasándose las manos por la cara. Yo. Que siempre he sido el bueno de la familia. El que ayuda sin pedir nada. Me sentaba a su lado y desgranaba las sentencias del Tribunal Supremo como si fueran versos de un poema. Sus ojos se iluminaban entonces. Y me daba palmadas en la espalda que duraban un segundo de más. Eres un salvavidas. Tío. Decía. Y yo reía. Ignorando cómo mi pulso se aceleraba bajo su tacto. Toledo nos envolvía en su abrazo medieval, por las mañanas. Caminábamos juntos al campus. Cruzando el alcázar donde el viento lleva ecos de inquisidores. Y hablábamos de todo menos de lo que realmente importaba. Él de sus sueños de ser juez. Yo de diseñar puentes que unan orillas imposibles. Pero en casa. Solos. El aire se cargaba de algo eléctrico.
Como la tormenta que precede a la procesión de Semana Santa. Mi falta. Mi herida abierta. Era el silencio que me ahogaba desde adolescente. En mi familia. El amor se mide en misas y compromisos heterosexuales. Mi hermana mayor ya planea boda con un chico del barrio. Y mi madre suspira alucinada con nietos imaginarios. Yo nunca se lo conté. ¿Por qué? ¿Para qué? Ser gay en Toledo no es un pecado mortal en 2025. Pero en mi círculo. Es como confesar que quemaste la herencia familiar. Debbie. Por su parte. Llevaba su propia armadura, bromeaba sobre chicas en la uni. Pero sus ojos se desviaban cuando hablábamos de intimidad. Las mujeres son complicadas. ¿No? Demasiado drama. Decía. Y yo asentía. Sintiendo el peso de lo no dicho entre nosotros. Nuestra relación era esa, un puente a medio construir. Frágil pero tentador. Sostenido por miradas robadas en la cocina y risas compartidas ante un vino tinto de La Mancha. Poco a poco. La ayuda con los estudios se volvió pretexto. Una noche de octubre. Con la lluvia golpeando las tejas como un tambor de pasión reprimida. David se quedó dormido sobre mi hombro mientras repasábamos el Código Penal. Su aliento cálido en mi cuello fue el detonante. Deslicé la mano por su espalda. Trémulo. Y él se despertó no con rechazo, sino con un susurro: no pares. Ese beso fue crudo. Desesperado. Como si ambos hubiéramos estado sedientos durante años. Sus labios sabían a cerveza y a miedo. Y yo me perdí en él. Olvidando las murallas que nos separaban. Después. Nos separamos jadeantes. Riendo nerviosos como niños pillados en falta. Esto no cambia nada. ¿Solo? ¿Alivio? Murmuró él. Y yo quise creerle. Pero cambiaba todo. Desde esa noche. Las sesiones de estudio se entretejían con caricias furtivas. Besos en la nuca mientras yo explicaba artículos constitucionales. Y noches en que su cuerpo se acurrucaba contra el mío bajo las sábanas compartidas. Era un secreto dulce. Un refugio en medio del bullicio toledano. Donde las campanas de la catedral nos recordaban que el mundo exterior no perdonaría. Sin embargo, el drama se filtraba como humedad en las paredes antiguas. David empezó a llegar tarde. Con excusas sobre reuniones del partido, estaba en las juventudes del PP. Por Dios, y yo sentía el pinchazo de los celos. No por otras mujeres, sino por esa fachada que lo devoraba. Mi madre llamaba cada domingo, preguntando por esa novia que nunca trae. Y yo mentía con la voz quebrada, prometiendo fotos que nunca enviaría. En la uni, amigos comunes nos miraban con curiosidad. Y una vez, en el bar de la facultad, oí un chisme: David y Ángel. Siempre pegados. ¿Será que? Reí. Pero por dentro se abría una grieta. David lo notaba y compensaba con ternura: me traía churros de la plaza de Zocodover. Me besaba en el puente de San Martín al atardecer. Susurrando: eres lo único real en mi vida falsa. Yo creía en eso. En nosotros. Hasta que la presión empezó a agrietar los cimientos. Las semanas se convirtieron en un baile precario sobre el filo de una navaja. Por fuera. Éramos los compañeros de piso perfectos, yo diseñando planos de catedrales góticas en mi habitación. Él declamando discursos imaginarios en el salón. Con el río Tajo como público silencioso desde la ventana. Pero por las noches. Cuando Toledo se dormía bajo su manto de niebla.
Nos entregábamos el uno al otro con una urgencia que rayaba en la violencia. Sus manos, fuertes de tanto escribir demandas, me exploraban como si temiera que yo evaporara al amanecer. Dime que esto es nuestro. Jadeaba él contra mi piel. Y yo respondía con besos que mentían. Porque nada era solo nuestro, pertenecía al miedo que nos unía y nos separaba. La Vica CHA me empezó con detalles que ignoré al principio. Como el polvo que se acumula en las grietas de una fachada renacentista. David se volvía distante después de nuestras noches, revisando el móvil con una tensión que le crispaba la mandíbula. Mi padre, explicaba con un suspiro, quiere que vaya a Madrid el fin de semana. Dice que tengo que conocer a la hija de un socio. Yo tragaba saliva, fingiendo indiferencia mientras preparaba el desayuno, tortilla de patatas con cebolla. Su favorita. B. Es solo negocio. Respondía. Pero por dentro ardía. ¿Negocio? Era una trampa. Un recordatorio de que para su familia, el amor era una alianza. No un incendio. Él asentía. Pero esa noche me follaba con una rabia contenida. Como si quisiera borrar la imagen de esa chica imaginaria de mi mente y de la suya. En mi propia vida, el peso era igual de asfixiante. Mi madre, con su rosario en la mano, me visitó una tarde de noviembre, trayendo un guiso de cordero que olía a hogar y a culpa. Sentados en la cocina, con David estudiando en su habitación para no interrumpir. Ella me escudriñó con esos ojos que ven pecados invisibles. Ángel. Hijo. ¿Estás bien? Te veo cambiado. ¿Hay alguien? ¿Una chica decente? Su voz era un hilo de esperanza teñida de advertencia. Y yo mentí. Hablando de una compañera de clase inventada. De pelo rubio y sueños de familia. Ella sonrió, bendiciéndome con la cruz. Pero al despedirse, susurró, recuerda. El diablo se disfraza de placeres fugaces. Me quedé helado. Porque en ese momento oí a David toser en la habitación contigua. Y temí que el diablo ya estuviera dentro, riendo de nosotros. La sociedad toledana no ayudaba. Toledo es una ciudad de contrastes, por el día. Turistas posan en el mirador del valle, admirando sus puentes como postales vivientes, por la noche. En los bares de la calle Comercio, los hombres beben vino y hablan de fútbol. De política. De todo menos de deseos que no encajan en el molde. Nuestros amigos, un grupo mixto de la uni, con risas fáciles y juergas en la taberna del Trébol, empezaban a notar grietas. Laura, la extrovertida de periodismo, bromeaba, vosotros dos sois como una pareja de viejos casados. Ángel cocina. David lava. Cuando el anillo. Reíamos. Pero el chiste picaba. Una vez, borrachos en una fiesta en el barrio de Santa Cruz, alguien, un idiota de economía, soltó, cuidado. Que aquí en Castilla los maricones acaban en el río. David palideció. Y yo lo arrastré fuera. Al frío que cortaba como un cuchillo. En el puente de Alcántara. Bajo las luces anaranjadas. Me abrazó fuerte. No les creas. Tú y yo somos más que eso. Pero sus palabras sonaban huecas. Como el eco en la sinagoga del tránsito. Yo soportaba en silencio. Como siempre.
Por las mañanas. Mientras él se duchaba. Yo recogía las sábanas revueltas. Oliendo a nosotros. Y las lavaba antes de que el casero, un viejo gruñón que rezaba el Ave María cada inquilino, oliera algo raro. En la uni, me perdía en bocetos de arcos ojivales. Trazando líneas que simbolizaban nuestra conexión frágil, un puente que se arquea pero no se rompe. Debbie. En cambio, se hundía en su doble vida. Me contaba de las cenas familiares por teléfono. Donde su padre lo presionaba: hijo. El derecho no es solo libros, es legado. Encuentra una mujer que te dé herederos. Él colgaba y venía a mí. Derrumbándose en mis brazos. Te necesito. Ángel. Eres lo único que me mantiene cuerdo. Y yo lo consolaba. Besando sus lágrimas. Sacrificando mi orgullo por un amor que sabía efímero. Era como ser el mártir en una pintura barroca, sufriendo en silencio por una redención que quizás nunca llegara. La de Nenen crecía con cada rechazo sutil. Una noche. Después de hacer el amor en el suelo del salón, con la tele de fondo emitiendo un partido del Real Madrid que ignoramos. David se levantó de golpe. No podemos seguir así. Si mi padre se entera. Me deshereda. ¿Y tú? Con tu madre. Dios. Ángel. ¿Qué estamos haciendo? Sus palabras fueron un puñetazo. Pero lo negué. Es solo pánico. Mañana será diferente. Pero no lo era. Al día siguiente. Canceló nuestra cena planeada en el restaurante Asador Maribel. Alegando un grupo de estudio. Llegó tarde. Oliendo a colonia y a mentiras. Y yo tragué el veneno. Sonriendo mientras le servía el plato recalentado. En mi interior. La rabia bullía: ¿por qué yo siempre el que cede? ¿Por qué mi amor es el que se esconde en las sombras? Mientras el suyo brilla en salones llenos de hipócritas. Toledo parecía conspirar contra nosotros. El invierno llegó crudo. Con vientos que ululaban como almas en pena por las callejuelas. Caminábamos juntos al campus. Pero ahora con distancia, manos en los bolsillos. Conversaciones triviales sobre el tiempo. En casa. El sexo era el único puente. Pero incluso eso se volvió mecánico. Como un ritual para exorcizar demonios. Yo empecé a soñar con escapes, diseñar un ático en Madrid. Lejos de las campanas que juzgaban. Pero despertaba con su brazo alrededor de mi cintura. Y el sueño se desvanecía. Debbie. Por su parte. Se volvía irritable, discutía por tonterías. Como el desorden en la cocina. Y una vez me gritó: no soy tu novio. Ángel. ¿Solo? Joder. Me quedé mudo. El corazón hecho trizas. Pero lo perdoné al instante. Porque el silencio era mi armadura. Sufría por él. Por nosotros. Acumulando heridas como capas de cal en las paredes de nuestra prisión compartida. Hasta que una llamada lo cambió todo. Era viernes. Víspera de Nochebuena. Y yo había decorado el piso con luces modestas. Soñando con una cena solo para dos. El teléfono sonó. Y su rostro se endureció. Papá. Murmuró. Y se encerró en el baño. Oí fragmentos: sí. Vendré. No. No hay nadie especial. Claro. La chica esa está bien. Colgó y salió. Pálido como un fantasma en la catedral.
Tengo que ir a Madrid mañana. Indefinidamente. Sus palabras fueron un mazazo. ¿Por qué? ¿Qué pasa? Él evadió mi mirada. Oportunidades. El bufete familiar. Mentira. Lo supe en sus ojos, era el ultimátum. El precio por su fachada. Lo abracé. Suplicando en silencio. Pero él se desprendió. Es lo mejor. Para los dos. Esa noche. No hubo sexo. Solo un abismo entre las sábanas. Me quedé despierto. Mirando el techo agrietado. Sintiendo cómo el amor se convertía en veneno lento. El vacío que dejó David fue como el Tajo seco en verano, un cauce árido donde antes fluía vida. Se fue esa mañana de diciembre. Con una maleta raída y un beso fugaz en la mejilla que sabía a despedida. Volveré pronto. Ángel. Esto es temporal. Prometió. Pero sus ojos mentían. Cargados de la cobardía que tanto odiaba en él. Cerré la puerta. Y el piso se volvió un mausoleo, sus apuntes abandonados en la mesa. Su colonia en el baño. El eco de su risa en las paredes. Toledo. Con su niebla navideña. Se burlaba de mí, las luces de la Plaza Mayor parpadeaban como promesas rotas. Y yo deambulaba por las calles. Fantasma entre belenes y villancicos. La Vica CH se volvió un pulso sordo. Un latido de humillaciones acumuladas. Solo en el piso. Revivía cada momento, como me había doblegado por él. Lavando sus pecados como si fueran míos. Llamadas ignoradas de mi madre. Que insistía en que volviera a casa para la cena de Nochebuena, trae a esa chica. Hijo. No estés solo. Y yo colgaba. Ahogándome en cerveza solo en el sofá. ¿En la uni? El semestre acababa. Y mis diseños, puentes torcidos. Ahora lo veía, reflejaban mi caos interior. Profesores elogiaban mi intensidad emocional. Pero yo solo veía fracaso, había sacrificado mi verdad por un amor a medias. David mandaba mensajes esporádicos, echo de menos tus paellas. Madrid es un infierno sin ti. Respondía con emojis. Pero por dentro rugía. ¿Echo de menos? ¿Dónde estaba cuando lo necesitaba? Una noche. Borracho en el bar El Ají. Conté fragmentos a Laura. Mi amiga confidente. Es complicado. Balbuceé. ¿Y ella? Con su intuición afilada. Apretó mi mano. Ángel. ¿Estás enamorado de él? De verdad. Asentí. Lágrimas quemando. Y por primera vez lo dije en voz alta, es gay. Como yo. Pero su familia. Ella me abrazó. ¿Jurando secreto? Pero el alivio fue efímero. Al día siguiente. Un rumor corrió por el campus, Ángel y David. ¿Pareja? ¡Qué escándalo en esta ciudad de curas! No sabía de dónde vino. Pero me encogí. Volviendo al piso como un animal herido. La DNN alcanzó su cenit en Reyes. Cuando David apareció de improviso. Llamó a la puerta con nieve en el pelo. Sonrisa temblorosa. Sorpresa. No pude quedarme lejos. Lo dejé entrar. Traidoramente feliz. Y esa noche nos perdimos en un frenesí de cuerpos. Como si el tiempo no hubiera pasado. Pero al amanecer. La realidad golpeó, mi padre me ha puesto en el bufete.
Dice que es hora de sentar cabeza. Sentar cabeza. La frase me revolvió las tripas. ¿Con quién? ¿Esa chica? Él evadió. No sé. ¿Solo? Dame tiempo. ¿Tiempo? Siempre tiempo. Como si mi amor fuera una deuda que se pospone. Lo eché. No con gritos. Sino con un silencio glacial, vete. Y no vuelvas hasta que elijas. ¿Se fue? Y yo me derrumbé. Sollozando en el suelo frío. El peso de meses de silencio aplastándome. Semanas de aislamiento siguieron. Evitaba las calles concurridas. Me perdía en la biblioteca de la uni. Rodeado de tomos polvorientos que hablaban de libertades pasadas. Mi madre vino de nuevo. Oliendo a incienso y preocupación. Hijo. Estás demacrado. ¿Qué te pasa? Mentí otra vez, estrés de exámenes. Pero sus ojos perforaron mi alma. Esa noche. Solo. Me miré en el espejo rajado del baño, ojeras como surcos en la tierra árida. Labios agrietados de tanto morder verdades. ¿Por qué soportaba esto? Por amor. Decía el idiota en mí. Por miedo. Corregía la voz racional. Toledo. Con sus conventos mudos. Parecía juzgarme, las monjas en la calle Sillería rezaban por pecadores como yo. Y yo caminaba cabizbajo. Acumulando culpas ajenas. El sufrimiento se volvió ritual, mañanas de café amargo. Tardes de bocetos furiosos donde puentes se rompían. Noches de insomnio oyendo el Tajo murmurar secretos. Amigos notaban. Pero yo los alejaba, estoy bien. Solo ocupado. Laura insistía. Trayendo tapas a casa. Pero sus preguntas dolían. Háblame. Ángel. No puedes cargar solo con esto. Cargarlo solo era mi penitencia. Mi forma de expiar el pecado de amar a un hombre. David llamaba. Mensajes que eran migajas, pienso en ti cada día. Bloqueé su número una noche de furia. Pero al instante lo desbloqueé. Adicto a su veneno. Era un ciclo vicioso. Como las procesiones eternas de Semana Santa, pasos adelante. Dos atrás. Siempre bajo la mirada de cruces implacables. Hasta que la grieta se ensanchó. Una carta llegó por correo. De su madre, elegante. En papel con membrete de un club madrileño. Querido Ángel. David habla tanto de ti. Ven a cenar el sábado. Conoció a una chica encantadora y quiere que la conozcas. El mundo se detuvo. Una chica. Encantadora. Mi mano tembló. La carta cayendo como una hoja muerta. Llamé a David. Voz rota, ¿es verdad? Ya la tienes. Silencio al otro lado. Luego, Ángel. No es lo que piensas. Es presión. Presión. La palabra que lo excusaba todo. Colgué. Y el piso se volvió cárcel, paredes cerrándose. Aire viciado de traiciones. Esa noche. Caminé por el puente de San Martín. Viento azotando mi rostro. Tentado de saltar al río Negro. No lo hice. Pero toqué fondo, me acurruqué en el piso. Sollozos ahogados. El alma hecha jirones. Mañana. Pensé.
Todo acabaría. O empezaría de nuevo. El fondo era un abismo sin fondo. Un pozo donde el eco de mi propia voz me devolvía verdades que había ignorado. Desperté al amanecer con la carta arrugada en el puño. El tajo rugiendo abajo como un verdugo impaciente. No comí. No dibujé, solo empaqué una mochila con lo esencial, libros. Ropa. El rosario de mi madre que nunca usaba, y salí del piso. Dejando la llave en la mesa como un epitafio. Toledo se desplegaba indiferente, vendedores de marcipán en la plaza. Turistas fotografiando la catedral como si sus muros no guardaran tragedias. Caminé sin rumbo. El peso del secreto aplastándome. Hasta que el sol se alzó pleno y me obligó a enfrentar lo inevitable, el turning point había llegado. Y no había vuelta atrás. Llegué a la casa de mi madre al mediodía. El barrio obrero con sus bloques grises y olor a fritanga un bálsamo amargo. Ella abrió la puerta con los ojos muy abiertos. Mi hermana pequeña asomando curiosa. Ángel, ¿qué haces aquí tan pronto? ¿Pasó algo? Su abrazo olía a lavanda y a infancia perdida. Y por un segundo. Quise derrumbarme. Pero no. Necesito hablar. Mamá. De todo. La llevé a la cocina. Donde el reloj tic-tacaba como un corazón mecánico. Y mis hermanas se escabulleron ante mi tono grave. Sentada frente a mí. Con las manos entrelazadas sobre la mesa de formica. Esperó. Y entonces. Las palabras brotaron como un río desbordado, mamá. No hay chica. Nunca la hubo. Amo a un hombre. A David. ¿Y él? ¿Él me ha roto? El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el zumbido de la nevera. Su rostro palideció. Los labios moviéndose en una oración muda. Y vi el pánico en sus ojos, no rechazo puro, sino el terror de una madre que ve su mundo tambalearse. Hijo. ¿Qué dices? Eso no puede ser. El Señor. Intentó tocar mi mano. Pero yo la retiré. El dolor fresco como una herida abierta. Es verdad. Mamá. Lo he escondido por ti. Por nosotras. Pero ya no puedo. Me duele demasiado. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y por un instante temí que me echara. Que invocara al cura del barrio para un exorcismo. Pero en cambio. Sollozó, mi niño. ¿Por qué no me lo dijiste antes? ¿Cuánto has sufrido solo? Nos abrazamos entonces. Un nudo de cuerpos temblorosos. Y aunque no era absolución. Era un comienzo. Pasamos la tarde hablando, yo de besos robados en Toledo. Ella de su propio matrimonio infeliz. De dudas que nunca confesó. El amor es amor. Ángel. Murmuró al final. Pero el mundo. ¡Ay! El mundo es cruel. No era aceptación total. Pero su mano en la mía era un puente tendido. Esa confesión me dejó hueco. Como si hubiera vomitado el veneno acumulado. Regresé al piso al anochecer. El cielo teñido de púrpura sobre el alcázar. Y encontré un mensaje de David, por favor. Háblame. Vuelvo mañana. Ignoré el impulso de responder. De perdonar como siempre. En cambio. Llamé a Laura. Mi ancla. Ven. Le dije. Y ella llegó con una botella de Ribera del Duero y oídos pacientes.
En el salón. Bajo la luz tenue de la lámpara. Le conté todo, el amor. El rechazo. La carta. Ella escuchó sin juzgar. Solo asintiendo. Eres valiente. Ángel, Ahora. Decide por ti. Sus palabras fueron un bálsamo. Y por primera vez en meses. Dormí sin pesadillas. El tajo susurrando promesas de renacer. Pero el destino. Caprichoso como las procesiones toledanas. No me dio tregua. A la mañana siguiente. David irrumpió en el piso con bolsas de la compra, pan. Jamón. Vino. Sonrisa forzada. Ángel, Traje desayuno. Hablemos. Lo miré desde la puerta de mi habitación. El corazón un tambor desbocado. Estaba guapo como siempre. Con esa chaqueta de cuero que olía a Madrid y a mentiras. No hay nada que hablar. Dije. Voz firme por primera vez. Él palideció. ¿qué? ¿Por la carta? Era de mi madre. No significa. Lo interrumpí. El secreto burbujeando. Significa que eliges tu vida falsa sobre nosotros. Me has hecho callar. Sufrir. Por tu presión. ¿Basta? Sus ojos se llenaron de lágrimas. Suplicantes. Te amo. Ángel, Pero mi familia. Si supieran. que lo sepan. Grité. El eco rebotando en las paredes. Yo se lo conté a la mía ayer. Y sigo aquí. El shock lo dejó mudo. Su rostro un mapa de grietas. Se sentó en el sofá. Cabeza entre manos. Y el silencio se estiró como una cuerda tensa. No puedo. Murmuró al fin. Me destruirían. Y en ese instante. Vi claro, no era presión, era su elección. Su cobardía. Entonces vete. Susurré. El alma desgarrada pero erguida. Él levantó la vista. Suplicio en los ojos. Por favor. Pero me mantuve firme. Abriendo la puerta. Adiós. Debbie. Salió sin mirar atrás. El clic de la puerta como un veredicto final. Me derrumbé entonces. Sollozos que sacudían mi cuerpo. El vacío llenándose de un dolor puro. Catártico. Había tocado fondo. Pero desde allí. Solo podía subir. Los días siguientes fueron un torbellino de emociones crudas. Mi madre llamó. Voz temblorosa pero cálida, estoy orgullosa de ti. Hijo, Ven a comer. Fui. Y aunque la cena fue tensa, mis hermanas cuchicheando. Ella evitando el tema. Había una nueva ternura en su mirada. En la uni, Laura me presentó a un grupo de apoyo LGBT en Toledo. Escondido en un local del barrio de San Víctor, aquí no juzgamos. La primera reunión fue aterradora, rostros diversos. Historias de rechazos y renacimientos. Pero hablar liberó algo en mí. Me llamo Ángel. Y acabo de romper con el hombre que amaba porque no podía ser el mismo. Dije. Y el aplauso colectivo fue un bálsamo. Toledo. Por primera vez. No parecía una jaula. Sino un laberinto con salidas. David no volvió.
Pero sus sombras persistían, un paquete con mis apuntes devueltos. Una llamada bloqueada. El dolor era una marea. Subiendo y bajando. Pero en las bajadas. Encontraba fuerza. Dibujé un puente nuevo. Sólido. Sobre el Tajo, arcos entrelazados. Simbolizando conexiones honestas. Y en las noches. Solo en el piso ahora vasto. Escribía cartas que no enviaba. Purgando el amor tóxico. El clímax no fue un estallido de fuegos artificiales en la feria de Toledo. Sino un quiebre silencioso. Profundo como las raíces de un olivo centenario. Llegó una tarde de febrero. Con el sol filtrándose por las celosías de la sinagoga del tránsito. Donde yo buscaba refugio en sus muros mudéjar. Había evitado a David durante semanas. Pero el destino, o el karma toledano, nos cruzó en la plaza de Zocodover. Abarrotada de mercado semanal. Él estaba allí. Con un grupo de compañeros de derecho. Riendo forzado ante un puesto de quesos. Pero sus ojos me encontraron como un imán. Ángel. Llamó. Voz ronca. Y el mundo se detuvo, vendedores pausando. El bullicio amortiguado. Me quedé clavado. El corazón martilleando contra las costillas. Él se acercó. Los amigos dispersándose con miradas curiosas. Tenemos que hablar. Por favor. Su súplica era cruda. Sin la armadura de antes. Y algo en mí, esa parte masoquista que aún lo amaba, cedió. 5 minutos. Concedí. Y caminamos hacia el callejón del Ángel. Irónico nombre para nuestro infierno. Apoyado en la pared de piedra fría. Con el olor a especias flotando. Lo enfrenté. Dime qué quieres. Debe. Porque yo ya no sé quién eres. Sus palabras salieron en torrente, me he separado de la chica. Mi padre. Lo sabe todo. Le conté lo nuestro. Ángel. Grité en su cara que te amo. Que no puedo fingir más. Lágrimas surcaban su rostro. Y por un segundo. Quise creerle. Abrazarlo como en las noches pasadas. Pero el escepticismo. Forjado en meses de traiciones. Me retuvo. ¿Y qué cambió? Tu legado. Él negó. Voz quebrada. Nada. Me echó del bufete. Dijo que soy una vergüenza. Pero no me importa. Solo quiero volver. Contigo. Extendió la mano. Temblorosa. Y ahí estaba, el momento. El clímax de mi vida. No en gritos o violencia. Sino en la elección que había evitado tanto tiempo. Miré su mano. Luego sus ojos, esos ojos que me habían salvado y condenado. Y dije lo que nunca había dicho. Lo que había sacrificado en silencio, no. No vuelvas. La frase fue un cuchillo. Cortando el aire entre nosotros. Su rostro se descompuso. Incredulidad mezclada con dolor. ¿Por qué? ¿Después de todo? Respiré hondo. El viento de febrero azotando como un látigo. Porque te amé entero. Debe. No pedazos. No a escondidas. No con excusas. Me pediste ayuda con estudios. Y te di mi alma. Pero no puedo dar más. Ve. Sé libre.
Pero sin mí. Él sollozó, cayendo de rodillas en el empedrado. Y yo sentí el tirón, Dios. Cómo dolía. Pero me mantuve erguido. Las palabras saliendo como veneno purificador, el amor no es sacrificio eterno. Es igualdad. Y tú nunca me viste como igual. El callejón se volvió testigo mudo, un gato callejero observándonos. El eco de una campana lejana marcando el fin. David se levantó, tambaleante, y murmuró, lo siento. Te mereces más. Se fue entonces. Silueta perdiéndose en la plaza. Y yo me quedé allí, temblando. El alma en carne viva. No fue catarsis ruidosa, fue un vacío sagrado. Como el silencio después de una misa en la catedral. Lágrimas mías rodaron. Calientes. Pero con ellas se fue el peso, el de callar. De mendigar amor. Había dicho lo no dicho. Rechazado el sacrificio. Y en ese acto, renací. El mundo no se detuvo, la plaza bullía de nuevo. Vendedores gritando ofertas de dulces. Caminé aturdido hacia el mirador del valle, donde Toledo se extendía como un tapiz dorado bajo el sol poniente. Me senté en un banco. ¿Exhausto? Y llamé a mi madre. Lo hice. Mamá. Lo dejé ir. Su voz. Al otro lado. Fue un susurro orgulloso, bien. Hijo. Ahora. Vive. Colgué. Y por primera vez. El río no parecía un abismo, sino un camino. Laura me encontró allí después, le había mandado un mensaje vago. Y me abrazó sin preguntas. Eres un guerrero, dijo. Y reímos. Lágrimas mezcladas con alivio. Esa noche. En el piso solo. No lloré por David. En cambio, cociné paella para mí. El arroz sazonado con recuerdos pero no con amargura. El teléfono vibró, un mensaje suyo. Perdóname. Lo leí. Y borré sin responder. El clímax no necesitaba cierre, su eco bastaba para impulsarme adelante. La resaca del clímax fue un amanecer lento. Como el sol filtrándose por las rendijas de las persianas toledanas. Tiñendo de oro un mundo que ya no dolía igual. David desapareció de mi órbita, rumores en la uni decían que había vuelto a Madrid. Solo. Lidiando con un padre que lo había desheredado y una madre que fingía compasión en llamadas frías. No sentí venganza. Solo una tristeza distante. Como ver una tormenta lejana. Él pagaba el precio de su negación, soledad en un ático vacío. Quizás. O noches de insomnio revisando sentencias que ya no le importaban. Yo no lo buscaba, el karma. En su forma española de justicia poética. Se encargaba. Mi sanación fue orgánica. Tejida en los hilos cotidianos de Toledo. Mi madre. Con su fe tambaleante pero resiliente. Empezó a ir a misas por tolerancia, palabra que susurraba como un secreto. Y un domingo me llevó a la catedral. No para juzgar, sino para encender una vela por tu paz. Caminamos por el claustro. Su brazo en el mío. Y hablamos de todo, de mi abuelo. Que tuvo amigos especiales en la posguerra. De cómo el amor sobrevive a los dogmas. No era un triunfo grandioso, era real. Como el pan crujiente de una panadería en la calle Tendillas. Mis hermanas. Curiosas.
Me bombardeaban con preguntas torpes. ¿Entonces besas a chicos? Y yo respondía con honestidad suave, viendo cómo sus ojos se abrían a un mundo más amplio. En la uni, el grupo de apoyo se volvió mi tribu, noches de charlas en el local del barrio de San Víctor, con vino y testimonios que resonaban como ecos en la mezquita de Córdoba. Conocí a Pablo, un profesor de historia gay y orgulloso, que me invitó a diseñar un mural para el Centro LGBT de Toledo, arcos entrelazados, símbolos de unión. Dibujar esos bocetos fue terapéutico, líneas que fluían libres, sin miedo a romperse. Laura, mi fiel aliada, organizó una salida a Madrid, trenes ave zumbando por la sierra, donde bailamos en un barcuir del Chueca. Luces neón bañando cuerpos sin vergüenza. Mírate, me dijo ella. Brillas. Y por primera vez. Lo creí. David reapareció una vez. En abril. Durante la feria del libro en el Paseo de la Vega. Me vio firmando un folleto de mis diseños, un pequeño logro. Un puente real para un parque fluvial. Y se acercó. Demacrado. Con barba descuidada y ojos hundidos. Ángel. Felicitaciones. Su voz era un hilo. Y yo. Sereno. Respondí, gracias. ¿Tú cómo estás? Él tragó saliva. Sobreviviendo. Mi padre. No hablamos. Pero lo intento. No hubo drama, solo cierre. Me alegro. Dije. Y lo abracé breve. Como a un viejo conocido. ¿Se fue? Y yo volví a mi mesa. El sol calentando mi piel. Sintiendo no lástima, sino libertad. La vida se asentó en un ritmo nuevo, mañanas de café en el balcón. Viendo el Tajo despertar, tardes de clases donde mis profesores notaban mi renovada pasión, noches de lecturas en la biblioteca. Devorando a Lorca y sus amores prohibidos. Encontré un nuevo compañero de piso, un chico de arte. Hétero pero aliado. Que trae croquetas los viernes. El piso revivió. Lleno de risas sin sombras. Mi madre. En una visita. Trajo un álbum de fotos, mira. Hijo. Siempre fuiste especial. Lágrimas. Sí. Pero de las que curan. Al final. No gané un gran premio, no hay desfile ni redención cinematográfica. Solo vivo correcto, besos con un chico nuevo en el puente de Alcántara. Al atardecer. Sin escondernos, diseños que se construyen en honor a puentes rotos y rehechos, una familia que aprende a amar sin condiciones. Toledo. Con sus murallas eternas. Me susurra que los secretos liberados fortalecen las piedras. ¿Y ahora? Cuando el viento lleva ecos de campanas. Me pregunto, ¿valió la pena el dolor? Sí. Porque en el fondo. El amor verdadero no se mide en finales felices, sino en la valentía de empezar de nuevo. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Cuánto silencio cargarías por un beso robado?